Jadi di video ini ceritanya gue lagi perjalanan mau ke Kutawinangun, ngambil knalpot ya, knalpot standar bawaan si Wizz Air ini. Kemarin gue pas hari Sabtu knalpotnya gue bawa ke sana pakai mobil bareng sama Mas Andi Gondes, juga Mas Jason. Dan tadi baru aja dikabari kalau knalpotnya udah jadi, bisa diambil hari ini. Ya udah, gue langsung gas aja. Sekalian gue mau setting dikit gitu. Goyane setting motor kontrol wes nyeting. Gue sendiri sih belum pernah coba ya pakai knalpot standar bobok kayak apa rasanya ya. Cuma gue pernah denger aja dulu pas waktu temen gue si Andi Gondes pakai knalpot standar bobok buat Wizz Air nya. Ketonnya suaranya apik loh, tenaganya juga ulih. Gue tanya-tanya bobokinya di mana, katanya di Kutawinangun. Ya udah, gue sekalian aja minta temenin kemarin. Oh, kalau performa sendiri nanti insya Allah gue cobalah gimana diterapin di Wizz Air gue ini. Apakah ada perbedaan dari tenaga ataupun suara sama knalpot AHM gue? Oh, ada apa ini? Apa kia macet temen. Oh, lagi ada proyek pipa gas Pertamina ge. Lagi ada proyek galian. Aduh, macet tajan. Macet total, edan. Melipir bae lah, alon-alon lewat pinggiran. Aduh, kayak bapak aja najan lenger, Pak.
Oke, kayaknya proyeknya tau ngisuk-ngisuk gelem tekan gombong suwe-suwe iki macet teh. Nah, kita sudah sampai di Kuto Winangun. Di pasar ya, pasar Kuto Winangun. Alon-alon lah. Bokolalan gange mlebune kok. Orang berarti gange arah kanan ya. Dekat pasar kanan. Oke. Polsek ya. Polantas ngidul. Mungkin bagi kalian yang di daerah Kebumen dan sekitarnya, kalau mau bobokin knalpot standarnya, bisa cek link deskripsi ya, di Blenyok knalpot. Oh, kan nembok ini. Oh iya gue. Aduh. Jadi sekarang ini gue minta dipasangin langsung ya ke PCR gue. Mau sekalian gue coba. Ini knalpot yang lama punya gue. Dan mau dipasang knalpot standar pokoknya. Oke mas, perpak. Oh. Nah, kita coba dulu test drive. A few moments later. Gue udah selesai
ngambil knalpot sekalian masang ya. Sekarang waktunya pulang. Jadi setelah gue rasain gimana tentang performa standar bobok, kalau menurut gue sih mantap ya. Soal tenaga jangan ditanya lah, asli ngisi, atas bawah ngisi. Bedanya sama knalpot AHM yang sebelumnya gue pasang, kalau untuk harian AHM terlalu ngelos gitu loh. Terlalu los. Oh iya, kalau teman-teman ada yang punya pengalaman pakai knalpot standar bobok, bisa tulis di kolom komentar ya, gimana kesan dan kesannya pakai knalpot standar bobok. Apakah sama seperti yang saya rasakan juga? Oke, jadi gua cukupkan dulu video kali ini. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe, dan nyalakan lonceng notifikasinya agar kalian update sama uploadan video saya selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you.